Suratul Fajri, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri. Allah daali wondiri peeral fajiri. Wa layalin ashrin, e balɗe 10 arane ɗen ka donki. Wa shafi, e shafi, wal watri, e witri. Wal layli, o wondiri jamma, ida yasri, si o newike. Haali ko fokkitii weetude. Hal fi daalika, Allah daali, taw si no e ɗee wondoore qasamun, wondoore yonanaynde, lidi hijiri, wonande joomiraaɗo haqqille. Naam, enen ɗee ɗoo fof hay wootere no yonanay naafere maɗe fof. Allah daali, alam tara, ene a yi'aali, ya Muhammadu, kayfa fa'ala rabbuka, ko honno Joomi maa golliri bi Aadin, Aadinkooɓe ɓen, bi maana a yi'aali ko honno Allah subhanahu wa ta'ala wattiniri, feƴƴindini e ɓee ɗoo Aadinkooɓe, ɗum ko yimɓe Annabi Huudu ɓen. Irama ngol ɗoo leñol. Anndi Iram, Irama ko ɓiɗɗo Saam, Saam ko ɓiɗɗo Nuuhu. Bi maana ko Iram mo Saam mo Nuuhu. Jooni non Iram ɓee ɗoo ko lasili makko woni ɓee ɗoo Aadinkooɓe, yimɓe Annabi Huudu. Daatil imaadi, joomiraaɓe ko wi'etee ko maadiiji, mahaynooɓe maadiiji toowuɗi, njanɗuɗi, tiiɗuɗi. Allati ɗin, allati ɓen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, lam yukhlaq, tagaaka, mithluha, sifa maɓɓe, fil bilaadi, ka leydi ɗoo few, juuta njanɗa. Ene, a yi'aali ko honno Allah walliri ɓe, sabu okegol doole e tiiɗal, sifa maɓɓe tagaaka ka hoore leydi ɗoo few, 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 few. Ɓe mahayno kamɓe maadiiji, taa ko kaŋŋe e kaalise, ko ɗum woni miiruuji ɗin, ɓe mahayno ɗum. Hakke ko ɓe mari doole heɓugol ko wi'etee kon jawdi. Allah daali, ene a yi'aali ko honno Allah subhanahu wa ta'ala gollidiri e ɓe? Wa Samuuda, e Samuudankooɓe, alladina ɓen jaabu sakhra, lesaynooɓe pete, bil waadi, ka aynde, ka, ɓee ɗoo kadi ko ɓuraynooɓe pelle ɗen adda ka aynde lesa pete ɗen ka nder fello ton, waɗa chambureji naata waalo. Wa Fir'awna, e Fir'awna dil awtaadi, joomiraaɗo pempe, oo ɗoo kadi kala yeddunooɗo mo o fempay mo. Alladina, ɓee ɗoo fof taxaw ɓe beyi fil bilaadi, ka leydi. Fa aktharu, ɓe ɗuɗɗini fiha, e leydi ndin, al fasada, bone on. Kono ko honno wonno an fen? Fa sabba alayhim rabbuka, Joom maa yuppuno e joom maɓɓe, e hoore maɓɓe, sawta azabin, nooneeji, nooneeji lette. Inna rabbaka, no Joom maa, la bil mirsaadi, himo ka kare fuuru, ko neeɓuɗaa taaraade, jinndude, himo habbi maa ka a luttataa mo, ka a ronkataa hewtude. Fa ammal insaanu, amma oo neɗɗo, idaa mabtalaahu rabbuhu, si Joom makko jarribike mo, fa akramahu, o teddinirii mo jawdi e laamu aduna, wa na'amahu, o neeminii mo. Ay, himo mantoo bunga, fa yaquulu, e Rabbi, Joomi, akramani, o teddinii lan, miɗo handi woni e teddungal. Ko yo wi'i Joomi makko teddinii mo, o watta ɗon yettugol Alla jarna mo. Wa amma idaa mabtalaahu, amma si Alla jarribike mo, fa qadara alayhi, o faaɗini hoore makko rizqa, arsike makko on, fa yaquulu, yi'a mo wi'a, Rabbi Joomi, ahaanani, o hoynii lan. Tawi Alla hoynaali mo, si Alla fannii ma jawdi, hollaali himo hoynu ma. Kalla, yo ɓe accu. Bal, ko woni, laa tukrimuuna al-yatiima, onon on teddintaa al-yatiima. Al-yatiima ko ko teddintee, yurmintee. Wa laa tahaadduuna, on lerɗanaa kadi haaju mon alaa ligoy, alaa ta'aamil miskiina, ñammingol miskinaaɓe ɓen. Wa ta'kuluuna turaasa, hiɗon ñaama jawle, aklan lamman, ñaamande muusunde. Wa tuhibbuuna al-maala, hiɗon yiɗi jawdi, hubban jamman, giggol mawnungol. Kallaa, accee naa non. Idaa dukkatil ardu, si leydi ndin ɗigginoyaama dakkan, dakkan, ɗigginande, ɗigginande, muncike mure. Wa jaa'a, aray on sey rabbuka, Joomi maa. Ko honno ardata? A anndaa, mi anndaa, taa tefu. Ko aray. Wal malaku, e malaa'ika ɓen, saffan, saffan, hara ko ɓe saffeeji, saffeeji. Wa jii'a, adde non, yawma idin, nden ñande, bi jahannama, yiite jahannama. Honto nge woni nii nii? Hinge ka magasin Alla, Alla hino mari nge, nge huɓɓanooma dow gasii few, hinge mara. Ko honto non on magasin woni? A anndaa, mi anndaa, taa lanndo. Yawma idin, nden ñande, yatadakkarul insaan, neɗɗo on miijitoto, waajitoo. Kono, o tuɗugol heltuɗan. Wa annaa lahu dikraa, ko honno waaju nafirta mo ɗon hannde kadi? Alaa. Yaquulu, ina, yaa laytani, e jallo am, qaddamtu li hayaati. Hara mi ardinanno ɗaa ngurndan an ko moƴƴi. Kono jaka, o ardinanaali ngurndan makko ɗan ko moƴƴi. Fa yawma idin, nden ñande, laa yu'addibu, lettataa, adaabahu, sifa lette Alla ɗen, ahadun, hay e gooto. Sabu a yi'ay Alla hino huuwa goɗɗo lette ɗon nden ñande. Ko tawata ko o lorruno ma ka aduna o, a wonta yurminoowo mo. Wala yusiqu, haɓɓataa, wasaaqahu, sifa kaɓɓol Alla ngol, ahadun, hay gooto. Sabu kanko Alla, a yi'ay himo haɓɓa goɗɗo haa hunduko on arta ka duburi. Hunduko on e duburi on jogondira. Fiɓa mo, bi maanaa haa o fotta, haɓɓa mo haa o ŋaɗa, haa hunduko on e koyɗe ɗen fotta, hunduko on e duburi on fotta, tawa kadi maayataake. Yaa ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ko ayo wonkii deeƴuki, irji'i, rutto tun non, ilaa rabbiki, faade ka Joom maa, radiyatan, ko a yarlaaɗo, mardiyatan, ko a weltodaaɗo. Fadkhuli, naatu, fi ibaadi, wondude e jiyaaɓe am ɓen, wadkhuli, naatu.